Kali itulah yang terbaik. Tidak marah misalkan begitu, karena ghalabata tauhid misalkan. Tapi itu hampir tidak mungkin kan tadi kan. Perasaan semacam itu hanya fi ahwalin mustatafah. Sudahlah, barangkali itu bukan rezeki saya dicuri orang. Toh saya dicuri motor satu masih ada 4, ini motor saya kan banyak. Mungkin itu sih masih sangat mungkin ya. Itu kan kebutuhan sekunder ya. Kebutuhan primer sampai diambil. Tidak marah, itu kan karena ghalabati tauhid. Seandainya itu terjadi ala dawami ingatasi terus menerus, continue libasyarin maring suci menungso latu suwira, maka yaktine dimungkinkan opo dalik li rasulillahi kadue kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau itu terjadi terus menerus ghalabati tauhid, ya adanya pada kanjeng Rasul. Toh meskipun demikian, wa innahu lan setuhune kanjeng Nabi, fa innahu maka setuhune kanjeng Nabi kana iku ono sapa kanjeng Nabi yang dobu iku sewot juga sapa kanjeng Nabi. Dikira kanjeng Nabi itu nggak pernah marah dah, ya marah juga. Kanjeng Nabi itu bukan berarti tidak pernah marah. Hatta tahmarra, sehingga dadi merah, dadi abang. Wajinatuhu apa pilingan kalihe kanjeng Nabi. Hatta qala, sehingga dawuh sapa kanjeng Nabi, Allahumma du Gusti, ana basyarun aghdabu kama yaghdabul basyar. Ana utawi kula basyarun iku menungsa. Kula niku nggih menungsa sami mawon. Aghdabu sewot sinten kula. Kula niku sewot kama yaghdabu kados olive sewot, kados angsalipun sewot al basyaru sinten menungso. Sebagaimana manusia juga marah, saya pun marah. Fa ayyuma muslimin, maka utawi endi-endine tiyang Islam sabab tu iku misui nyewoti sapa kula hu ing muslim, aula antu atau melaknat sapa kula hu ing muslim, au darabtu atau mukul sapa kula hu ing muslim, faj'al moko ndadosaken atuan ha ing pisuane kula minni saking kula salatan ing ndongaaken alaihi ing atase basa, wa zakatan lan dadi sesuci, wa kurbatan lan dadi amal taqarrub tuqarribu kang marakaken apa kurbah marakaken hu ing muslim biha kelawan pisuane kula ilaika maring tuan yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Jadi Rasul pun begitu, ya Allah, kadang saya itu ya marah juga, sebagaimana manusia juga marah. Tapi jangan jadikan marahku itu tersia-sia habis, tidak ada efeknya. Jangan engkau jadikan kemarahanku ini lepas sia-sia begitu saja. Kalau lepas sia-sia itu kan hanya merugikan banyak pihak. Yang dimarahi tidak enak hati, yang marahnya pun darah tinggi. Itu marah yang percuma. Marah yang percuma itu kan ya, orang semakin marah kan capek. Apa orang marah itu nggak capek? Capek, pegel kabeh wong marah, aduh, capek semua sebenarnya. Sampai tensi darah pun ikut naik. Jadi penyakit pula. Jadi kalaupun saya marah, ya Allah, jangan jadikan marahku ini tersia-sia. Marah yang efektif, marah yang membangkitkan energi yang positif, bukan asal-asalan keluar marah. Wa qala tahu sapa Abdullah bin Amr bin al-As, ya Rasulullah, itu kanjeng Rasul, aktubu nyatet sapa kula angka saking tuan kulama ing saben-saben dawuh kulta kang nyampeaken sinten tuan. Segala apa yang engkau sampaikan aku catat, saya catat wahai kanjeng Rasul, fil ghadabi ing dalam waktu sewote tuan, waridho lan waktu ridhoe tuan. Faqala nuli dawuh sapa kanjeng Nabi, uktub nyatet to sira Abdullah bin Amr bin As, kamu catat-catat aja sudah, rekam-rekam aja. Ya, meskipun aku marah, maka marahku itu bukan marah yang serampangan. Kalaupun itu marah, bukan marah yang serampangan, tidak ada jalurnya. Walladzi, maka demi zat
ba'atsa kang mengutus sapa alladzina ing ingsun bil haqqi kelawan hak nabiyan halid dadi nabi ma yakhruju ora metu minhu saking saking al-haq apa illa haqqun orang metu minhu saking iki lisan. Jadi isyarah kepada lisan beliau apa illa haqqun angin kata-kata kang benar. Wa asyara lan isyarah sapa Kanjeng Nabi ila lisanihi maring lisane Kanjeng Nabi itu. Lisan saya itu tidak meleset, sikap saya pun tidak meleset. Kalaupun toh marah itu insya Allah efektif, ada pengaruh positifnya, bukan asal-asalan marah. Tuh, jadi bukan berarti orang Islam, orang iman itu nggak boleh marah. Itu watak manusia sudah dibekali nafsu, sudah dibekali marah. Silahkan diekspresikan. Yang penting legal, benar, tidak serampangan, itu aja. Bukan berarti orang tidak boleh marah, itu sama dengan mematikan diri sendiri. Nafsu itu bukan untuk dibunuh. Nafsu itu disalurkan, dikontrol dengan baik, itu aja kok. Kalau nggak ada marah-marahnya ya bahaya kan. Punya istri cuma satu-satunya, digondol orang ya biar aja. Barangkali dia juga kepengen. Ini kan bahaya. Barangkali dia juga kepengen. Punya istri satu-satunya digondol biar aja. Barangkali doya. Ya ini kan bahaya. Ini nggak punya ghirah. Ini namanya nggak punya ghirah, tidak punya rasa cemburu. Cemburu itu penting. Dalam segala hal. Cemburu itu memang harus ada, meskipun bukan untuk dihilangkan. Panas, cemburu. Nah itu pejabat kok ikut-ikutan jualan padi, tidak pernah nanam, tidak pernah tandur, tidak pernah perhatian, tiba-tiba ikut jualan padi. Ini kan namanya kapitalisasi tuh, kapital tuh. Bahayanya kapital itu akan menggerus nilai-nilai. Ya sudah. Kalau petani tidak dihargai, ya sudah, kita berhenti jadi petani aja. Kan begitu. Ya oknum-oknumnya ikut jualan juga. Jualan ke masyarakat. Kamu nggak usah beli beras kepada Pak Tani, kamu beli berasnya ke saya aja, ke aku aja. Ini beras dari impor, harganya lebih murah. Ya udah kan, berarti Pak Tani capek-capek pun tidak ada harganya, tidak ada penghargaan kepada mereka. Kalah oleh kapital, kalah oleh modal. Jadi kalau begitu, saya sebagai pemakan beras, kita sebagai pemakan nasi, mestinya kan cemburu. Lah itu oknum pejabat itu kan tidak ikut-ikutan nanam, kok menguasai, memonopoli beras. Sakit hati. Saya sebagai pemakan nasi, entah kalau saya makannya dedek, masa bodoh amat ya. Kalau saya kan pemakan nasi, saya bukan makhluk karnivora. Itu kan, saya bukan karnivora. Barangkali kayak kita makhluk karnivora, kayak kucing, kayak macan, bodoh amat. Masalah impor beras dari Vietnam kek, dari mana kek, bodoh amat. Kita kan bukan orang karnivora. Kita kan pemakan nasi. Sakit hati ada orang nggak ikut susah payah nanam padi, kok dia memonopoli padi. Nah ini kita ikut sakit hati. Namanya ghirah. Enak-enak aja. Ghirah kan begitu. Enak-enak aja dia ngambung-ngambung, cium-cium istri orang, nggak ikut kawinan, nggak ikut bayar mahar, kok ikut nyium. Lah sakit hati saya sih. Kalau ingin cium perempuan ya dilamar, kasih mahar, akad, itu aja kan. Silahkan dia, nanti itu istri sahnya. Itu bukan istrinya, bukan apanya kok. Cium-cium itu kan kita sebagai laki-laki cemburu.
cemburu. Dan itu wajar, dan memang harus cemburu tuh, asal jalurnya yang jelas, Falam yakul moko ora dawuh sapa Kanjeng Nabi inilah aghdabu. Ini setune ingsun la aghdabu iku ora sewot sapa ingsun. Tidak pernah mengatakan begitu. Ya Kanjeng Nabi yang marah juga. Walakin qala, tapi dawuh sapa Kanjeng Nabi innal ghadaba setuhune sewot la yukhriju. Iku ora ngetokaken apa ghadab ni ing ingsun anil haqqi saking kebenaran. Maksudnya la a'malu tegese orang melampiaskan sapa ingsun bimujibil ghadabi kelawan tuntutane marah, tidak melampiaskan secara semena-mena. Wa ghadabat lan pernah wa ghadibat lan pernah sewat Aisyah sapa Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha maratan ing dalam sekali tempo. Faqala nuli dawuh sapa dawuh lah maring Aisyah sapa Rasulullah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, malaki ja'aki syaitanuki, ma utawi apa laki iku kaduwe sira Aisyah, ja'a takoki ing sira syaitanuki sapa setane sira. Kamu kenapa sih? Kayaknya kamu kedatangan setan. Faqalat nuli jawab sapa Aisyah, wa malaka lan ana ta iku boten wonten kaduwe tuan syaitanun sapa setan. Apa engkau Kanjeng Nabi itu tidak ada setannya? Jadi kola jawab sapa Kanjeng Nabi, bala iya ada juga setan yang ikut aku. Walakin da'autu, walakin ni tapi setuhune ingsun. Jadi setiap manusia itu ada korin. Setiap manusia ini ada korin setan yang senantiasa menyertai, ngikuti terus menerus kemanapun manusia pergi. Walakin ni tapi setuhune ingsun, tapi sungguh aku iku da'autu, iku doa sapa ingsun, doa Allah ing Gusti Allah Ta'ala. Fa'ana nuli nulung sapa Allah ni ing ingsun alaihi ing atase setan. Fa aslama nuli tunduk sapa setan. Tunduk nggak bisa berkutik. Fala ya'muru maka ora bisa perintah sapa setan, ora bisa bisiki sapa setan ni ing ingsun illa bil khairi angin kelawan bagus. Walam yaqul lan ora dawuh sapa Kanjeng Nabi la syaitonali ing kata-kata la syaitonali. La syaitona ora ana setan iku maujud li kadue ingsun. Wa arada lan ngersakaken sapa Kanjeng Nabi syaitanal ghadabi ing setan sewot. Ya saya punya marah. Walakin qala tapi dawuh sapa Kanjeng Nabi la yahmilu. Ora mendorong apa sewot apa ghadab ku ya setan niku. Ora mendorong ni ingsun ala syarri ing atase kriminal. Ing atase kriminalitas. Waqala dawuh sapa Aliyun sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kana ana sapa Rasulullah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. La yaghdabu iku ora sewot sapa Kanjeng Nabi lid dunia karena urusan dunia. Urusan gitu-gitu saja sih sudah. Fa idza aghdaba maka ing dalam nalika gawe sewot bu ing Kanjeng Nabi al haqqu apa kebenaran lam ya'rif maka ora kenal hu ing Kanjeng Nabi ahadun sepu wong suci sewote temenanan. Serius marahnya Kanjeng Nabi kalau ada kebenaran yang ditindas, kalau ada kebenaran yang dilemahkan. Walam yakum lan ora wani tangi, ora wani ngadeg li ghadabihi karena sewate Kanjeng Nabi syai'un apa suwi-suwi. Para sahabat ngelentruk semua sampai Sayyidina Umar yang tegas kayak begitu. Kalau Kanjeng Nabi marah dia sudah nggak bisa berkutik. Sayyidina Umar tuh nggak bisa berkutik. Hatta yang tasyiro sehingga membantu sapa Kanjeng Nabi lahu maring hak. Fakana moko ono sapa Kanjeng Nabi ya tobu iku ya sewot sapa Kanjeng Nabi alal haqi ing atase kebenaran. Wa ing kana sudah titik. Wa in kana
Wa in kana ghadabuhu lillah fa huwa iltifatun ilal wasaiti alal jumlah. Wa in kana lamun lan senajana ono ghadabuhu apa sewote Kanjeng Nabi lillahi iku karena Allah, fahuwa maka iku utawi ghadab iltifatun iku mendelik melirik ilal wasaiti maring piro-piro lantaran alal jumlati ingatase global. Bal kulluman bahkan jadi ghadab lillah itu gimana sih? Yaitu kan melihat wasait. Bal kulluman bahkan utawi saben wong yaghdabu kang sewot sepoman. Sewot alaman ingatasi maling, rampok, maling, wong zalim, yakhudhu kang merampas sepoman. Darurata kutihi ing makanan pokoke wong, wa hajatahu lan ing hajate wong, allati la buddha kang ora kena ora lahu kaduwe wong, fidinihi ing dalam agamae wong, minha saking hajat. Iku fa inna ma ghadiba iku moko ang pestine sewot sapa wong lillahi demi karena Allah. Tuh, saya itu punya ya kanggo sangu ya kanggo nyangoni anak. Kanggo nyangoni anak mondok. Anak sing nyolong sewot diberi kejagan. Ya nanti anak saya gimana? Ya kan gitu. Ya bukan si anaknya melaut, entah ini si anaknya ngaji nih kan, butuh dibiayai, kok ada yang nyuri, marah kan. Itu sama dengan lillahi ta'ala, marah yang lillahi ta'ala, termasuk marah lillahi ta'ala. Karena itu bekal buat untuk ibadah. Kok sampai tega-teganya, kok sampai tega-teganya. Itu tanah-tanah pondok untuk kepentingan umum, kok tega-teganya orangnya. Marah tega-teganya. Ya entah kalau bukan untuk kepentingan umum, marah kan. Fa innama ghadiba lillah. Fala yumkinu maka ora mungkin al infikaku apa lepas anhu saking ghadab. Naam ya bener. Qad yafqidu terkadang kelangan sepuh wong aslal ghadabi ing pangkal sewot. Fima ing dalam hajat ing dalam kebutuhan wa kang utawi madaruriyun iku kebutuhan pokok. Idza kana ing dalam nalika ana alqalbu apa ati masyhulan iku sibuk bidaruriyin kelawan hal penting ahamma kang lebih penting minhu tinimbang daruri. Fala yakunu sehingga ora ana fil qalbi iku ing dalam ati, ora ana muttasaun apa celah, tidak ada celah sedikit pun lil ghadabi kanggo tekae sewot. Kenapa listigharihi karena sibuke wong ghairihi kelawan liyane daruri. Fa inna istighraqal qalbi karena setuhune tenggelamnya hati bi ba'dil muhimmati kelawan sebagian perkara-perkara penting yamna'u iku nyetop apa istighraq nyetop al ihsasa ing merasa bima kelawan apapun ada kang liyani apa mahu ing aparane ing ba'dil muhimmat. Kayak orang-orang dulu kan Sayyid Ali Zainal Abidin ketika beliau lagi sholat, lagi munajat, rumahnya kebakaran, nggak menghiraukan ya karena memang konsentrasinya lebih fokus kepada munajatnya, sampai rumah yang notabene kebutuhan pokok terbakar pun tidak dihiraukannya. Ini tidak dihiraukan. Wahada utawi iki tidak ada marah. Faktu aslil ghadab hilang sama sekali pangkal marah. Iku kama anna Salmana kaya oli setuhune sahabat Salman Al Farisi lama syutima iku ing dalem nalika dipisuhi sapa Salman
Ketika Salman dipisuh-pisuh, dimarah-marahin, qala maka dawuh sapa Salman, in khaffat mawazini fa ana syarrun mimma taqul. In khaffat lamun enteng mawazini, apa pira-pira timbangan amal ingsun, fa ana maka utawi ingsun syarrun iku luwih blesak mimma tinimbang omongan takulu kang ngucap sapa sira. Ya entahlah, saya sih tidak peduli sama Anda. Saya lagi memikirkan gimana nasib saya kelak di akhirat. Kalau saya di sana hina, waduh, apa yang Anda katakan ke saya itu belum seberapa. Ternyata saya lebih hina dari apa yang Anda tuduhkan. Tapi wa in thaqulat lamun ja'antam berat abot mawazini opo timbangan amal bagus ingsun, lam yadurra maka ora ngrugiaken ing ingsun ma opo ocehan takulu kang ucap sapa sira. Nah, itu enggak jadi masalah. Faqad kana hamuhu masrufan ilal akhirah. Faqad kana moko temen ono hamuhu apa perhatian konsentrasi Salman masrufan iku tersalurkan, diarahkan ilal akhirati maring akhirat. Falam yata'athar maka ora terpengaruh qalbuhu apa atine Salman, ora terpengaruh bisyatmi kelawan dipisuhi. Wa kadzalika lan kaya mengkono Salman sutima pernah dipisuhi Ar-Rabi' ibn Khaythamah sapa Rabi' bin Khaytham. Faqala nuli komentar sapa Rabi', ya hadha he iki wong kang misuhi ingsun, qad sami'a temen wis ngrungokaken Allahu sapa Allah kalamaka ing omongan sira. Allah mendengar apa yang kau katakan. Wa inna dunal jannati lan setuhune iku ing dalam arahe ay nahwal jannati aqobatan apa ana rintangan in qata'tu lamun ning arahe sorga, jalur menuju sorga itu ada rintangan. In qata'tu lamun bisa nempuh sapa ingsun ha ing aqobah, melewati rintangan itu, lam yadurra maka orang bahayani ni ingsun ma opo ocehan takulu kang ngomong sapa sira. Tapi wa ilam aqta lamun ora bisa nglewati sapa ingsun ha ing aqobah, fa ana maka utawi ingsun syarrun iku luwih hina, luwih blesak mimma tinimbang omongan takulu kang ucap sapa sira. Wasabbalan pernah misuwi rajulun sapa suwiji wong lanang Abu Bakrin ing Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Faqala nuli jawab sapa Abu Bakar, ma satarallahu angka aktsar. Ma utawi perkara satara kang nutupi Allahu sapa Allah angka saking sira aktsaru iku luwih akeh. Entah saya baik atau tidak di sisi Allah itu Anda tidak tahu, jadi sudahlah saya tidak berurusan dengan Anda. Walladzina idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Nah ini walladzina idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ini mensifati orang-orang iman, yakni orang yang ketika dijelek-jelekkan oleh orang-orang bodoh, ya udahlah, anggap aja itu tidak dianggap serius. Faka'annahu maka kaya setuhune Abu Bakar. Karena iku ana sapa Abu Bakar masyhulan iku wong kang disibukaken bin nazari kelawan perhatian fi taksir nafsihi ing dalam kekurangan. Maksudnya kecerobohan ki kekurangan pepeko, kekurangan awak dheweke Abu Bakar. Lagi mikiraken terlalu banyak PR yang tidak diselesaikan oleh, masih banyak PR, masih banyak perjuangan. Aduh, kita cuma wong semene berat temen PR. Fi taksiri nafsihi cendak awake li atiye li pikirane li cendak terbatas. Jadi boro-boro meladeni orang yang misuhi dia. Sahabat Abu Bakar lagi memikirkan dirinya sendiri.
saya kok segini-gini aja. An ayat taqiyah, saking yento wedi sepu Abu Bakar, takwa sepu Abu Bakar, Allah ing Allah haqqa tuqatihi, kelawan sebener-benere wedi ning Gusti Allah. Takut putus hubungan dengan Gusti Allah. Takwa itu takut, tergantung Anda mau mengarahkan mensikapi takut ning Gusti Allah itu seperti apa. Ada orang menganggap Gusti Allah itu kejam, tukang pukul, maka yang ditakuti itu jangan sampai kena pukulnya Allah. Tapi ada yang memaknai, yang merasakan betapa rahmat Allah yang dalam, yang luas, sehingga takut kepada Allah itu takut putus hubungan dengan Allah. Aduh, kalau putus hubungan dengan Allah gimana saya itu? Siapa yang mau berbuat baik ke saya kalau bukan Gusti Allah? Kalau Gusti Allah sudah mengembargo saya, sudah memboikot saya, waduh ya sudah. Ibaratnya gimana? Habis kita kan. Maka jangan sampai kita putus hubungan dengan Allah. Ini namanya takut. Saya bisa berbuat apa? Saya mau bisa berbuat apa kalau sudah putus hubungan? Wa ya'rifahu, lan kenal sepo Abu Bakar hu ing Allah haqqa ma'rifatihi, kelawan sebenar-benare kenal Gusti Allah. Sehingga falam yuhdib, maka ora gawe sewat hu ing Abu Bakar nisbatu ghairihi, apa tuduhane seliyane Abu Bakar, tuduhan iya hu ing iya Abu Bakar dituduh ila nuksanin maring sifat kurang. Wah, orang lain nuduh-nuduh sih entahlah. If kana karena ono sepo Abu Bakar yang zuru iku lagi mikiraken niteni sepo Abu Bakar ila nafsihi maring awake Abu Bakar bi aini nuksani, kelawan pandangan kurang. Wadzalika, jadi supaya tidak marah itu ya sudah. Aduh, siapa sih saya ini? Temenanan dewek lho. Aduh, saya ini siapa sih? Masih gini-gini aja. Sehingga orang lain menyepelekannya pun ya udahlah, biasa aja. Wa dzalika utai mengkono sikap li jalalati qadrihi iku karena agunge kedudukan Abu Bakar. Wa qalat ngucap imra'atun sepus wiji wong wadon li Malik bin Dinarin maring Malik bin Dinar, ya muraihe wong tukang pamer. Masya Allah, wong alim sampai dikomentari oleh wong awam. Ini kan menyakitkan sebenarnya. Kalau saya sih ya barangkali marah. Ya murai, he wong tukang pamer. Riya itu bagaimana? Jalurnya bagaimana? Kok seenaknya aja nuduh-nuduh ya murai? Faqala ma arafadi ghairuka. Faqala nuli komentar sepu Malik ma'arafa ora kenal ni ingsun ghairuka sepo selia ghairuki sepo seliyane sira wadon. Faka anahu moko kaya setuhune Malik kana iku ana sepu Malik mashulan iku wong kang sibuk. Bi an yanfiya kelawan yen to ngilangaken nafiyaken sepu Malik anafsihi saking awake Malik afatariai ing bahaya riya. Wa mungkiran lan wong kang ingkar ala nafsihi ngatasi awak dheweke Malik, ingkar ma ing bisikan yulqi kang bisiki hi ing Malik asyaitanu sapa setan ilaihi maring ma. Falam yaghdab, maka ora sewot sapa Malik. Ora sewot lama nusiba ing dalam sumasane dituduh sapa Malik ilaihi maring riya. Waqala wasabba pernah misui rajulun sapa suwiji wong lanang menjelek-jelekkan seseorang asy-Sya'biyah ing Imam Sya'bi. Faqala nuli dawu sapa Sya'bi in kunta shadiqan fa ghafarallahu li. In kunta lamun ana sapa sira shadiqan iku wong kang bener bahwa saya itu orang hina,
bahwa saya itu orang tidak benar, bahwa saya itu orangnya ya udahlah jelek semua, saya itu orangnya ya wis segala-gala sifat jelek. Kalau itu benar, ya faghfarallahu li, faghfara maka muga-muga ngapura Allahu sapa Allah li kanggo ingsun. Semoga Allah memaafkan kesalahan saya. Maklum saya juga manusia, ada dosa, ada nafsu. Dari nafsu itu timbul dosa. Tapi wa in kunta lamun ono sapa sira kadziban iku bohong, artinya tuduhan yang kamu sampaikan itu tidak benar. Fa ghafara maka muga ngapura Allahu sapa Allah laka kanggo sira. Udah selesai kan? Kalau saya yang salah, ya muga-muga ya saya ngaku salah. Semoga Allah ngampuni. Tapi kalau Anda yang salah, semoga Allah yang ngampuni. Jadi nggak begitu ngeladenin, tidak ngeladeni orang yang begitu-begitu. Fahadil aqawilu maka utawi ikilah piro-piro komentar dalatun iku nuduhaken fi zahiri ing dalam zahire ala annahum ngatasi setuhune ulama dulu iku lam yahdobu iku ora tau sewot sapa ulama listighali qulubihim, tapi itu kan cuma waktu-waktu yang sebentar aja. Secara umum ya pasti tetap punya marah. Istighali qulubihim karena sibuke piro-piro ati mereka bimuhimmati dinihim kelawan piro-piro kepentingan agama mereka. Wa yahtamilunan memper ayakuna apa yen to ono zalika apa mengkono adamul ghadab. Ayakuna apa zalika mengkono pisuan-pisuan qad athara iku temen membekas apa zalik fi qulubihim ing dalam piro-piro ati mereka. Bisa jadi hatinya ya tetap aja terpukul oleh ucapan kasar orang lain tuh. Tapi walakinnahum, tapi setuhune ulama lam yastahilu iku ora sibuk, orang ladeni, tidak meladeni sapa ulama bihi kelawan tuduhan kotor tadi. Bahkan wastaghalu malah sibuk sapa ulama bima kelawan sikap kana kang ono apa ma huwa yoma iku al aghlaba kang luwih dominan ala qulubihim mengatasi piro-piro atiye ulama. Fa idzan dengan demikian istighalul qalbi utawi sibuke ati bi ba'dil muhimmati kelawan sebagian piro-piro kepentingan la yab'udu iku ora aneh, ora adoh maksudnya layap kudu ora adoh maksudnya ora adoh ku apa sih? Tidaklah janggal opo ayam naah opo yang nyetop opo istighalul qalbi. Jadi konsentrasi hati itu ya bisa aja menyetop hayajanal ghadabi ing luapan emosi inda fawati ba'dil mahabbi ing dalam nalikane kehilangan sebagian piro-piro kesenangan. Faidan dengan demikian yutasawwaru dimungkinkan opo faktul ghaizi opo ilange sewat imma bistighalil qalbi anakalai kelawan sibuke ati sibuk bimuhimin kelawan perkara penting au ghalabati nazari tauhidi atau kelawan dominasi pandangan tauhid au bisa babin atau kelawan faktor salisin kang nomor 3 wa huwa utawi sabab salis ayat lama iku yentong meyakini sapa wong annallaha istuhune Allah yuhibbu iku senang sapa Allah minhu saking wong Allah yahtaza yento ora sewat sapa wong fayutfi'u maka bisa nglerepaken memadamkan syiddatu hubbihi opo banget cintai wong cinta lillahi maring Allah memadamkan ghaidhahu ing sewate wong. Tapi wazalika utawi mengkono ora sewot ghairu muhalin iku memang ora mustahil fi ahwalin ing dalam piro-piro kondisi nadiratin kan jarang wa qad arafta lan temen ngerti sapa sira bihadza kelawan iki cara anna tariqah tuh. Jadi kalau ingin tidak menjadi pemarah itu banyak-banyakin aktivitas. Misalnya orang itu pemarah
dikit-dikit sewot, dikit-dikit sewot, karena nggak punya aktivitas. Kalau orang punya aktivitas itu kan, aduh, boro-boro mau ngeladenin orang. Saya juga sibuk sendiri, mau ngeladenin ocehan orang. Aduh, saya sendiri sibuk, tidak sempat untuk meladenin orang macam itu. Saya tidak sempat meladenin. Jadi kalau nggak punya aktivitas itu rawan untuk jadi pemarah, nggak punya amarah. Mesti harus ada konsentrasi, kita cari kesibukan apa tak apa. Tapi saya nggak punya aja kesibukan, ya jengkelitan buat apa? Jengkelitan buat apa? Kosong gelepor mendim buat andi. Kira-kira dia akal pikiran itu konsentrasi. Nanti tidak akan boro-boro akan ngurusi orang. Nggak ngurusi orang lain. An bihadza anna tariqa ing setuhune cara lil khalasi maring lolos minaril ghadabi saking apiknya emosi mahwu hubbid dunya iku menghapus cinta dunia anil qalbi saking ati. Barangkali pun si jalur tasawuf yang kelas elit barangkali tidak mampu kita, ya sudah, cari aktivitas. Bisa wong itu syahwatnya kegedean, syahwatnya meluap-luap, ya karena nganggur. Maka nganggur itu haram. Orang Islam kok sampai nganggur itu gimana? Harus ada aktivitas. Senganggur-nganggurnya orang Islam itu mesti aktivitas. Nggak boleh nggak aktivitas. Kalau potensi untuk belajar, gunakan akalnya buat belajar. Kalau potensi untuk kerja, gunakan tenaganya buat kerja. Kalau buat belajar, buat kerja sudah nggak mampu, ya udah wiridan aja di modalitas B. Alhasil tidak boleh nganggur. Kerja udah backlog supaya ngapalin kitab Amriti tidak kuat. Ya udah dibekali itu aja. Kalau sudah itu opsi terakhir, dikasih tasbih itu opsi terakhir. Kalau santri jangan dikasih tasbih. Itu buat manula aja. Tasbih itu buat manula yang udah sakit-sakitan, udah di karantina corona, ya udah pegang tasbih aja. Ya kan? Alhasil harus ada kesibukan supaya nafsu itu terkendali. Bisanya nafsu tak terkendali itu karena nggak sibuk orang. Wa dzalika utai mengkono iki mahwu hubbid dunya bi ma'rifati ahwafatid dunya iku kelawan memahami mengenal bahaya-bahaya dunia wa hawa ilihalan gejolak-gejolak dunia. Kama kayak keterangan saya tikang bakal teko apa ma fi kitab bidzamid dunya ing dalam kitab kang menjelaskan tercelai dunia, efek sampingnya dunia. Waman utawi sepuh wong akhraja iku bisa ngetokaken sepuh man hubbal mazaya ing senang piro-piro keistimewaan anil qalbi saking ati takhallasa maka lolos sepuh man min aktsari asbabil ghadabi saking mayoritas faktor-faktore sewot. Dah itu wama utawi perkara la yumkinu kang ora mungkin mahwuhu apa menghapus ma yumkinu iku mungkin kasuruhu apa mecah ma wa tad'ifuhu lan melemahkan ma. Ya misalkan dadi wali tidak mungkin karena dalam hati kita masih cinta, ya masih cinta materi, masih senang minum Sprite, masih suka makan Indomie. Nah, itu kan berarti belum layak jadi wali. Misalkan belum layak jadi wali. Setidak-tidaknya kita meminimalisir perasaan tukang marah. Ya caranya tadi apa kek melakukan aktivitas tuh. Fa yad'ufu maka apes al-ghadabu apa sewat bisa babihi kelawan sebabe ma wa yahulu lan gampang dafuhu apa menolak ghadab. Nas'alu nyuwun sapa kita Allah ing Gusti Allah husna taufiqi ing bagusin taufik pertolongan bilut fihi kelawan
kelembutan Allah wa karamihi lan kemuliaan Allah. Innahu setuhune Allah ala kulli syai'in ngatasi saben-saben suwiji-wiji qadirun iku zat kang kuasa. Walhamdu tawi sekabeh puji iku lillahi kagungane Allah wahdahu halis wiji Allah. Bayanul asbab al-muhayyijati lil ghadab wallahu ta'ala. Olahraga